Uh, halo guys, balik lagi bersama h 2 Toys. Hari ini kita akan mencari kaki seribu teman-teman. Udah, guys, lihat tuh, ada kaki seribu besar teman-teman. Besar panjang nih guys, lihat tuh. Dia seperti yang merayap di atas pasir ini teman-teman. Lihat, wow, kita ambil aja nih guys. Wow, kaki seribu ini sejenis antropoda. Mantap nih guys. Wow, di sana juga ada nih teman-teman. Wih, ternyata nampaknya ada banyak kaki seribu besar besar di sini teman-teman lihat tuh Wuh, do, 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 do. nampaknya dia kakinya melekap teman-teman uh melengket di rumput ini guys wih kita ambil aja nih guys mantap nih ayo kita cari kesana aja nih guys ayo kita cari lagi di sekitar waduh guys lihat tuh nampaknya di bawah sini aku menemukan ada kaki seribu kuning besar teman-teman lihat waduh guys dia merayap di sini teman-teman. Wih besar sekali kaki seribu kuning ini teman-teman. Wih di sisi yellow milipit kaki seribu kuning nih teman-teman. wow, bentuknya berbeda dengan kaki seribu merah ya. Mantap nih lihat. Wow guys kita cari lagi. Like. Eh lihat nampaknya ada yang merayap di bawah daun-daun daun da -daun, da daun ini. Wih mantap nih dapat kaki seribu kuning nih guys. Nampaknya ada banyak berkeliaran di sekitaran sini. Coba kita cari-cari ke sana lagi. Ayo, guys. Lihat tuh. Ternyata di bawah sini ada lagi nih, teman-teman. Kaki seribu kuning nih. Nampaknya ada banyak ya. Wow, kaki seribu itu biasanya banyak ditemukan apabila di musim hujan, teman-teman. Wow, apabila tanahnya lembab nih, guys. Weh, lihat Nampaknya ada kaki seribu merah juga di sini teman-teman. Lihat tuh, coba perhatikan nih guys. Wow, nice. Kaki seribu merahnya mengkilat sekali di bawah sini. Wow, nice. Kaki seribu merah, lihat tuh. Widi widi, mantap nih. Ayo, coba kita cari ke sana lagi nih. Eh, guys. Nampaknya ada kaki seribu di sana lagi nih teman-teman. Wah, wow, ayo kita ambil aja nih. Lihat tuh. Weh, Wih di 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 kayak kereta api teman-teman seru sekali ya menangkap kaki seribu nih makanya guys kalian belum subscribe subscribe dulu ya guys oh guys wih di sini ada nampaknya wah batu kelapa yang sudah bolong teman-teman coba kita periksa nih wah hitung hitung ada kaki seribu dalam sini ayo kita siapa tahu ada nih kita periksa teman-teman oke okay. guys lihat tuh nampaknya di dalam sini ada banyak kaki seribu kuning bersembunyi teman-teman Wow kaki seribu itu biasanya memakan sisa-sisa tumbuhan teman-teman Ataupun sisa-sisa buah Mantap nih Dapat nih guys kaki seribu kuning nih Nampaknya ada banyak sekali di sini Mantap nih Lihat di telapak tangan aku Kaki seribunya jinak ya teman-teman Ini tidak menggigit nih guys Wah lihat tuh Kaki seribu kuning nih teman-teman Mantap nih ayo kita ambil aja nih guys wah ayo coba kita cari ke nih ayo kita cari nih ayo kita cari nih guys woi nampaknya ada sesuatu yang bergerak-gerak di atas pohon itu guys woi guys lihat tuh di atas pohon ini ada kelauman teman-teman woi guys kelauman ini bersembunyi di sini teman-teman kalau di malam hari dia keluar mencari makanan nih guys ada dua nih guys lihat tuh Wih, guys, kelamannya besar nih. Wih, guys, lihat tuh, kelamannya jatuh. Wah, wow, lihat tuh, kelamannya bersembunyi di atas pohon ini, teman-teman. Berwarna merah ini, guys. Wih, mantap nih, guys. Lihat tuh, uh, dia lari nih, guys. Uh, kita biarkan aja nih. Kita tidak usah menang teman-teman. Guys, lihat tuh di bawah sini. Kelamannya juga nih, guys. Ada juga nih. Waduh, ini salah satu kelaman darat nih, teman-teman. Ayo, kita cari aja ke sana. Eh, guys, lihat tuh. Ada kaki seribu merah lagi, teman-teman. Nampaknya ada banyak berkeliaran di sini teman-teman. Wih guys, kaki seribu merah teman-teman. Ayo kita ke sana aja nih guys. Kita ke sana lagi. Wih, lihat nampaknya ada kaki seribu kuning lagi di bawah sini. Wah, nice. Dapat nih teman-teman kaki seribu kuningnya nih guys. Lihat tuh, ini bukan ular teman-teman. Lihat. Uh, kaki seribu kuning nih guys. Mantap nih. Ayo banyak sekali kita temukan nih guys. Wih, ayo kita cari sini aja teman-teman. Ayo kita ke sana aja nih. Ayo kita cari lagi nih teman-teman. Ayo kita cari lagi nih. Wow, guys, nampaknya di bawah sini ada gendangan. Wih, nih, guys, ada kura-kura di atas daun talas itu, guys. Wow, nice. Wih, lihat tuh, guys. Nampaknya Wih, apaan tuh di bawah sini? Nampaknya kura-kuranya nih, guys. Lihat tuh. Wih, mungil banget nih. Wow, nice. Nampaknya ada sesuatu yang bersembunyi di bawah sini, guys. Wih, guys, lihat tuh. Kira-kira itu apa ya, guys? Uh, coba kita persen, teman-teman. Uh, nampaknya ada sesuatu di bawah sini, guys. Wih, guys, lihat tuh. Wih, apaan tuh guys? Lihat tuh, ada sesuatu di bawah sini, guys. Uh, guys, lihat tuh. Woy, nice. Nampaknya ada ikan belut, teman-teman. Lihat tuh. Wah, guys. Ayo kita tangkap nih, teman-teman, ikan belutnya. Wah, wow, jangan biarkan dia lolos nih, guys. uh ikan ini bisa dikonsumsi, teman-teman. Mantap nih. Lihat tuh. Wah, wow, nice. Kita ambil aja, teman-teman, ikan belutnya. Wah, wow, yuk kita cari lagi, teman-teman. Woi. Lihat tuh, nampaknya di bawah sini ada ikan nih. Budi, ada ikan berenang-berenang di bawah sini, teman-teman. Ayo kita tangkap nih, ikan hias ini, guys. Ikan hias cupan nih. Wow, nice. Dapat ikan hias cupan di bawah sini. Mantap nih. Lihat tuh, nampaknya ada dua lagi di bawah sini. Lihat tuh, oh, cantik sekali nih, guys. Oh, nice. Dapat ikan cupan hias nih, teman-teman. Uh, -teman. oh, udah banyak nih. Nampaknya ada tiga nih, guys. Wih, ada yang lucu. Lucu banget nih, guys. Wow, cantik sekali ikan cupangnya nih teman-teman. Ini salah satu ikan hias yes, air tawar teman-teman. Ayo kita cari lagi nih guys. Wow, nampaknya ada sesuatu lagi di bawah sini. Lihat tuh, ada ikan lagi nih guys. Wow, ikan ini sepertinya. Oh guys, lihat tuh. Wih, nice. Ada ikan betok teman-teman. Wih, -teman. ikan betok ini. Wow, dia ini memiliki. Wah, wow, pertahanan tubuh yang sangat kuat teman-teman. Lihat tuh, waduh dia ada punya duri di atas pundaknya nih hati-hati menangkap ikan belut, teman-teman. Ayo kita ambil aja nih teman-teman. Ayo kita cari-cari ke sini aja nih guys. Wih guys lihat tuh nampaknya ada sesuatu yang bergerak-gerak di bawah sini guys. wow, lihat tuh coba perhatikan nih. Udah nampaknya ada banyak ikan. Wih lihat tuh ikan apa nih? Wow nice. Waduh ada ikan belut lagi teman-teman. Lihat. Wih di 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 ikan belut itu sangat menyukai perendang karena berlumpur nih seperti ini. Wow nice. Ayo kita ambil aja nih guys. Uh, Ayo kita cari Eh, lihat tuh. Nampaknya ada sesuatu menyentuh tangan aku di bawah sini. Wow, guys. Itu ikan apa, teman-teman? Lihat tuh. Wah, guys. Ada ikan keli alias ikan lele. Mantap nih, guys. Oh, ikan lele. Lihat tuh. Waduh, waduh, nampaknya ada banyak ikan di bawah sini. Wih, lihat tuh. Kita ambil aja nih. Wih, nampaknya ada ikan. Ada ikan lele. Ada dua, teman-teman. Di bawah sini. Lihat tuh. Waduh, ikan lelenya ada dua. Wow, nice. Ayo kita ambil aja, teman-teman. Ini bisa dikonsumsi ya, guys. Mantap nih. Kita ambil nih, guys. Waduh, uh, masih ada lagi di bawah ini. satu nih. Wah, uh, lihat tuh ikan lelenya. Wah, wow, besar-besar ikannya lelenya teman-teman hari ini, teman-teman. Waduh, -teman. uh, dulu-dulu, guys. Lihat tuh. Wow, nice. Uh, guys, kita tangkap aja nih. Dapat dua ikan lele hari ini, teman-teman. Ayo, kita periksa lagi nih. Siapa tahu masih ada lagi di bawah sini ya, guys. Wow nampaknya Ikannya sudah tidak ada lagi nih, guys. Oke, okay, guys, nampaknya hari ini sudah cukup ya, teman-teman. Udah dulu lihat video aku hari ini. Sampai ketemu di video selanjutnya, ya. See you next time.